作業をね、ずっとやってました。多分大変です。漏れは We なか got った good luck from the ですね。 Sonic plush. 前回は確か視聴者数1万人ぐらい We're だった getting んですけ ready ど、 to go. I don't 2 really 万 know. 6千人ぐらいで、下手するとその業も2.5倍になるかもしれないので、いますね。ちょっと、チェスタさん、ですんで、は頑張ってください。い。いや、あまり保証はできません。まあ、無茶ぶりですけども。I'll go over the はい、という basic わけで、 kind of 以上 speed となり tech ます。というわけで、まあ、 that you チェスタさん see の準備 throughout が the よろし run. ければ、この後 There is a 始め speed たい cap と in 思 this いま game, すが、 so チェ when ス you タさん hold 準 right, 備 you が gain よろし speed い up でしょ until う a certain か。 point, はい。 and then when you're holding right, you can't は go い、 over a certain わかり speed, ました。それでは、タイトル which 画面が is 出ましたら、3カウント which で is 開始したい required と思い knowledge of what that ます。 speed よろ is. しくお願いし For ま when す。 you happen お願い to します。like roll down a slope that puts you faster than the normal running speed, you actually はい、 don't じゃ want あ to こ be の画面 holding から、 right 3カウント anymore. で開始します。では、いきます。Otherwise, it'll 3、snap you back to the 2、speed cap, as 1、it's called. スタート。 So はい、よろしくお願いしお願いします。ます。はい、というわけで、 normal movement ゲー through ム levels ス is テージから trickier 開 than 始 it です。looks at first 今 glance. 作なんで Here す we けど、 go. メガドライブ版同様、まず We're off 最初の作品に in 関し Green ては Hill スピン 1. ダッシュソニックがまだできないんですね。なので、まあ、あんまりスピードが出せないかな No と皆 loops さ in ん this 思わ game. れるかもしれませんが、ご安心く There だ are さい。 ramps こういっ instead. た Here's the 坂道 first で ramp, スピン and ダッシュ as you ツ can インダ see, グがスピン状 when you 態にな hold る right と off a 非 ramp, 常に速いスピードで you go very 駆け抜けるこ fast. とができます。もう画面が今の That's 伝わってますけ that's ど Green Hill も、 1 in ま the 8 bit ほぼ 8 bit ゴール地 ones. 点付近まで来たの You で、 use that first こ ramp. こ一旦 Oh, we're 待 doing ちま RTA す。待 strats. ってから、この看板を上からジャンプしていく Do you こ see と the で、weight by the ステージクリア signpost しま there? す。Okay, なぜ待ったの so かと言いますと、この後リザルト画面が表示されるんで since す we're けど timing も、in marathon こ time, ちらでタイムボーナスが加算さ he れるんです waited ね。 until このタイムボー 25 ナス、時間 seconds, が残っ right? てれば残ってるほど時 So 間 we が get a 経過 shorter してし bonus まうので、 screen この時間を削減するために今、あえて25秒まで待って、点 for the 数を time 2万 bonus 点 to 削減 count しま down. した。というわけで次、アクト2ですね。で、ここからたくさん使用するテクニックがありまして、こういう水中にあるこの、Yeah, 段差 that's の the 端 only で、 level where you'll see キ Sonic ーを completely like off 下 camera for 下 almost に the 入れ entire た後 level に because you 進 get that 行方向に first キ ramp ーを at the 入 start 力す to る go all と、the way off. 加速す We've る got と Green き Hill に信 2, 号 which があ has ります more の of an で、こちら underground を、 feel この here. 先どんどん活用して、タイムの方を短縮していくという感じになっています。 Nice movement through the こ water の as ス well. テージに Like the 関しては water 一 slows 旦 down your 待って speed a lot. 30秒経過してからゴールを狙 You って see いき him ます。今 when we 25 get to a 秒なので、 signpost, you ま jump だ on top 残 of り the 5秒ですね。 signpost and don't run into the signpost at full 26 speed. 秒だと That's 29 because 秒 if you か run ら into the signpost at full 30秒で speed, it stays spinning around in the air for way 27秒 longer. から行くとちょっと遅くなってくるかなって感じです。今回結 The 構順調で spikes, すね。 the spikes hitbox aren't というわ exactly けで like 次、 that アク low. ト3。ここがボ There's ス some 戦です leniency ね。there, 各 seems. ステージにもアクト3 You がボ can ス you can 戦 jump と through なっ there てお without り quite ま touching す them. が、このボス戦なんですけど、ソニックシリーズ恒 So 例のin リンゴと this いうアイテム、持 version ってい of れ the ばい game, かん we しても have ミスに three ならない acts よとい for う each 魔法の zone, アイテ and ム the がな third ん act と is こ always の straight ゲー into ム a の boss ボス fight ステージに where 存 you 在 have しま zero す。 rings. 被弾してし The まうと Game 即 Gear 死の screen み is になって really しまいま small, す so you が、can just hit this この guy 第 constantly 2 as ゲ soon ー as he ム、 spawns. In the 最 other 初にやって version, ま he's せんか、非 above 常に簡単 reach, です。上を flying above you こ for う the 浮い start て of い the るス fight テ until he の does 下 an から attack. 8回体 But 当 in た this れ one, you ば just そ kill の him ままゲーム immediately. 完了です。 So that's でボ nice. ス戦に関してはタイムの表示がありませんので、ゲーム時間の、タイムボーナスなどは気にせずにそのままゴー But ル yeah, しても Act 構 3い is ま going to せ be ん。 a boss fight with とい no うわけ rings で、 for every one 次 of the グ zones. リーンヒルの方を So 無事クリアとなり after ま Green した。 Hill Zone, as everyone knows, comes the next zone of the game, とい which うわけ is で、続きまして、第2ステ Bridge ージ、ブリッ Zone. ジ Hope ゾ you got ーン that です right. ね。このステージの So here's 特徴 Bridge として Zone. は、ブリッジゾーンという名前のだけあって、橋がかかっているんですが、こち Now ら there are の橋 instant なんで death すけど、 pits ち with ょっと water in them, 欠陥工事となっていま because して、 as we know, いくつ hedgehogs か cannot 落下して swim しまうんですね。 unless you're in この Labyrinth 落下 Zone. させてしまうと、今分かったかと思うんですが、非常 Oh, に we're going to 大 see a きな great strat here. So he does a ま roll off the ですね、 there's little まずですね、衝撃値で counterweight すね。systems where す you い get ません、 bounced up by 失 the 礼があ weight. りましたが、発生してしまうので、 Nice これを movement な through る the べ rest of く the 回 level 避 as す well. るために、橋の方をなるべく So ジャ if ン you're プして rolling 進 as む you な get がら bounced 回 up, 避す you る get と to いうの keep が your RTA speed from the に roll. 特 So 徴 if で you're す。 rolling in the このス air, テージから、 you gain バリア speed があ for るス every テージ frame に that you're 置いて holding あるん right ですけ for ども、こちらの方も取得して until し you ま hit う the と、ground
or stop rolling. バリアの演出で処理落ちが発生してしまい、タイムロスになってしまうので、必ず取らないように回避する必要が出てきてしまいま It's a す。 good run so far. で、次が、Unfortunately, 期間2 it's なん about で to すけど become less of a good run when you この notice that ソル this トシリ level ーズとしては非常に珍し is い an 強制スクロール auto-scroller. ですね。あんまりこのステージも強制スクロールということもあって喋ることもそんなにないの The で、 only ちょっ thing と to した optimize こ in の this ゲーム level, there is still stuff to 実は do. 小ネタでも話そうかなと思います。 まずこのゲームなんで And す it's けど about how many rings you ゲームリア collect ル and also で how much この lag ゲームが you 発売 leave される happening on 少し screen. 前 So にセガ if you マスター leave システムという the monitors, the ring monitors and stuff on screen for too long, いくつかそのステージ then の構 the 成 game であって lags, it あ gets と more そ lag もそもこ frames. れゲーム So リアなんで画 since 面 we're が timing す in ごく RTA, it's 狭い slower. んですけど And も enemies マ as スタ well, ー so you シ want ス to テ kill the ム enemies だ as と soon as 画 they come 面 on が screen. 広く The て reason そ we の didn't 関 collect 係 that で shield just there アイテムの配 is 置 because も when you have a とても shield, 高になっていたり game そ lags ういう like 変更点 crazy, があった like りし way ます worse than anything こ else. ち So ら you のゲー really ムを don't 開 want to 発し collect た the 会 shield. 社は株式会社エインシャントというところでして
この株式会社インシャント These falling bridge blocks as well 取締 are 役 very の laggy 方 when です they ね。start falling down, イース and you と keep か the フ camera レイ on ザー them. とか世界中の I think 名 that's an ゲームディベロッ intentional パ loss of rings just ー there, 楽曲コンポーザー because を you want to finish the level ま with ず less than その 50 rings, 小杉康 otherwise さ you're んという方なん automatically です taken to が、 the bonus level. 本作の BGM に関してもその区切りヒルの BGM を除いて全て小城さんが担当しています。 Instead of having to で、 jump こ into the の big ring to go to a bonus 最 level at 近 the end, ゲー you ムギア just 版並びに get a まあそのシステム signpost, 版 you なんで go すけど straight も、 to the 非 bonus 常に level. たくさん売り上げが発生しまして、 So you こ got to の make 収 sure, 益を得たきっかけで、 unless you want to collect all the emeralds, of 今の course, エイ but ンシャントの社屋っていうの for が this 建てられた category, というような逸話 you があ want り to ま make す。 sure not to go to any つ bonus まり levels. 本作がなければもしかしたら今もなおこのインシャントという会社 There's a secret 残って extra なかっ life た in the かも water しれ there. ないということですね。まあこれソニックシリーズに感謝という Less こと secret on で the Game Gear with the smaller screen again, I 紹 think. 介していただければと思 Different います layouts on the ですね。 Game Gear stages, あと一 especially つ this こ one, こまでに than 説 the 明し Master ていなかっ System, たことがあって、先ほどからチェストさん、because of that ボールの smaller 看 screen. 板を、通り過ぎないで上から、触れてると思うんですけども、こちらにもちゃんと理由がありまし Yeah, て、 I know. What is it? そ What の is it まま with ボ Sonic ール games の and プ then レート putting を作って auto-scrollers し in ま it? うと、 Sonic ボー 2  ルが with 回 the 転 Sky する演 Chase 出 as が well. 発生してしまうんですね。でその演出分時間がロスとなってしまうんですが、あえてブレーキして上から触れることで、その回転する演出をカットすることでタイムを Alright, 短縮することができます。 finally でこの through the 先 end も of こう the やってい dreaded くらと bridge いうこ zone とで too. タイム短縮をしています。 No other auto-scrollers, I promise. というわけで、ブリッジヒーローのアクト2無事終了ですね。というわけで次、アクト Which 3 means we get a ボ boss ス fight 戦で at the end す of bridge zone. が、 You're going to こ see のボス the Game Gear version of the boss 戦は fight ちょっ here とプレイ where 苦しんだ方も結構いらっしゃ you る have かな handy と little 思いま bridges す that you が、 can roll in あ to る程 hit 度 him. 非常に簡単に We'll 倒 see せ if we ま go す。 for the rolling or the こ jumping こか strat ら、 here. We're going for the まあ rolling 左 strat. か右かランダムなんです Ooh, が、 rolling, と被弾しま rolling した too が、 slowly for a bit there. ま So あ he まず broke 後 out of で his 2 roll つ and あり stood ま up すね。 while he was inside the こう boss. 画面の、左 So that's か our 右 first かラ death. ンダムで、エッグマンが下からやってくるんですが、そのエ Unfortunate ッグ one. マン Not に、 too bad because the start of the level's right there. 下から出てくる手 Got a は bit い of a い具合 laggy に、 bridge to ス get back ピン over 状 there. 態を維持して連 But 続で yeah, ダメージを与える whichever ことで、 left or right side 速攻で撃破 is することができ 50-50 ます。 random where で the こ boss のエッ comes グ up マン、普 here. 通に戦おうとすると、But 画 apart 面 from の that, 端から should be 非 fairly 常に simple to 高 keep 速な rolling. 球 There, you got the を、roll to 突 stay 殺 here. してくる So as long as you get angled 特徴 in も that いて、 corner of 結 the 構普 bridge, 通に because you 戦 see う there's の no 難 flat しいです ground ね。 kind of in the これだ dips と of the 簡単に bridges 倒 there, せます。 you get to stay rolling in there と forever. いうわけで、無事に、アブリッジゾーンも、これにてクリアなんですけども、RTA 的にはここからが本番と So なります。 after this, that ジャングル means ゾ we're ー on ンなんで to すけど probably the も、 hardest level of the game, ここの is ジャング Jungle ルゾー 1, ンなんですけども、非常 or definitely に is for the Master System シ version ビ that ア I'm な more ギミック familiar を何 with, 度も but 成功しなくてはいけないステージとなっ I てしまいま suspect the して、 smaller 場所 screen によっては有用時間 0.1 秒 definitely 未 makes 満の this ジャンプが harder 必要と casually, なりますので、ジェスト but さんの knowing the ご確認 layout をよろしくお願いし as ま a す。 speedrunner shouldn't be too much of も a うちょっ problem と as long 進ん as だ you 先ですね。 get over multiple pits where you die instantly by falling. この次かな。 These ここ右 waterfalls, ジャン you なんですけど、 normally こ would こが wait for a log to くぐ fall りま down し that you て can ride フ on, レームパーク or で just すが、何これ so 激 the しい reason he died there, I'll tell you about the mechanics of this game. すごい He 衝撃 landed が a 発生 frame しました before けども、 that crab, and you'd think you'd have just time to like jump as you land there, right, or roll as you land there. But on the Game Gear, specifically the Game これ Gear, 結構見た you 目だ can't と分か input りにくいんですけど、 an 今 input バリ on ア the あり frame ま that し you たけど、 land, 触っちゃうと so he had no す choice ごい but to 衝 get 撃 hit が there. これも回避して、リベンジということで。 So that's my ここが難しいんですよ。 that's my ゲロパー explanation フ of that 成功し one. ましたね。いいですね。 It's more unfair than it looked. でもこの先も非常に狭い足場とかを渡っていかないといけないので、今油断禁物。 These waterfalls, you're supposed to be waiting for those logs to kind of come down so you can ride them, but they're all actually short enough that you can just make it over jumps like that if you know where you're going. この後、 This is a good 坂があっ ending. て、これ Nice を ramp at the ブ end. ーンといってい Yeah, くんですけど、 straight over. ゴール地点の前で、うまくいくともっとゴールの手前まで行けるんですけど、そこの前で、ブレーキを入れてからしっかり、看板を上から触って、ゴールし Jungle ていく 2という感じです is ね。 an interesting この gimmick you don't 次 see in ジャ other ングル Sonic アクト games 2なんですけど、ここもシリー of ズと this しては era. 珍しいステージ構成に This なっ is ていまして vertical 普通 stage, ソニックの so ステージって横スクロールの you keep panning the 進 camera 行 upwards. するゲームなんですけども、この There's ステージ not は a lot of めちゃく rings ちゃ en route in ス this クロール if you want to す play る it dangerously and take no ステー rings. ジとなっています。で見ての通り非常に The jumping 狭い mechanics 足場 in を this 渡って game いか are なければなら quite ず、非常 interesting, に落下し
where すい大変難し the い fastest ステージにな jumps る are んです lower よ。 than you し think かもこの because you 背 get 景の clipped 滝の up 演出 onto the の影響 platform that が you're just 至 underneath るところで fairly 所 often, 領 so 地 that's が the 発生 fastest してし way. まうため、操作 Going も over the 非常 left に難 side there, し so く there's a なっていま couple of す。 rings for safety. で、先ほどか If ら you ちょっと fall 説 down 明され here, なくやっ it's たんです very けど、easy to die, but in the 足 Muzz system game, 足場に the 頭 bottom を of こう the やって camera 沈 is める just a と、 kill なぜ plane. か上にせ We り上が saw れるこ there とが the できる camera という actually 仕 panned 様 back があり down ま for す the の Game で、 Gear こちら game, の so 方を利用しながらどんどん上に登 shout りま outs す。 to Game Gear game being fair. だけどどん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 上に渡っていきます。まあ、めちゃくちゃ所領地発生しますね。 Waiting for this platform cycle because it's really hard to get over that で、 to the left side straight away. ちょっと時間に余裕ができたので、ちょっとこのゲームのリングの説明しますと、まあ、ソニックシリーズといえば、まあ、リングシステムが有名だと思うんですけども、まあ、被弾してしまうと、
リングを Alright, not a bad jungle zone. に Only 対して one もやっ death. ぱりそ That's の not bad to be 持っ honest. ていれ But ば、 it's not over yet because the jungle boss, リ again, ズ you get no rings for any of the 大丈夫 boss fights, and the jungle あ boss るんで drops す these よ。 cannonballs ボスにな in っ a ちゃったんで、 confined この話 space 続 that け kill な you くていいで instantly, すね。 so すいません。 see how it goes. えーっと、 These な vines る are ほど、 hell for そう eating です inputs ね。 as well. まずここは、上にツタを伝っていきながら、 Like whenever you're on a like a sloped vine like this, you just can't jump half the time. まあこのようにツタをね、伝って上に登っていくということで。よいしょ。はい、登りました Again, が、 this is another one where the ここでまあ smaller screen 再び size makes this 同 boss じよう easier に because you 今 can まで get と all 同 these じよう hits に at the 下から start 攻 when 撃し he's ていく up だ the けなん top, ですが、ここの鉄球攻撃が非常 whereas に he 厄 would be 介です flying out ね。 of reach on a bigger screen. ここは画面端に So 移 only 動して one しまうと cannonball. 落下 Okay, し I てし didn't ま even う know の that で for 注意 game が gear. 必要です。 So yeah, that boss is で much 倒した safer 後 on ま this あ鉄球 version が since 残 he って only ると has 当 time to た drop っ one てなく cannonball. て残ったままなので油断してそのまま当たって死ぬなんてこともあるので非常に注意が必要です。まあ今回無事に一発で突破しましたね。というわけで、 Alright, that means we're back to a 次 zone you の may ス have テー heard ジ of がラビ before. リンスゾーン。こちらメガドライブにも同じ名前のステージがあるんですけども、ステージ構 And 成 it's も the water BGM も levels. 異なります。 So でまず開 suddenly 幕 Sonic の can この swim. 下り坂でタイミングよくジャンプする And と、 also the lag is going to be この先の通路 quite にショート large, カットすること depending が on で how きたんです close け to ども、今 the 回は普通に the 通常 top of the water level we are. 下からここですね。ここのジャンプ台から左に行くという But yeah, you got to manage your air bubbles here. It is possible to do both of these without any air bubbles, but it depends on marathon safety strats. See a nice roll there. That's a time you can build up more speed than normal running when you roll and hold right. キャラクターに見えるんですが、まあそんなソニックにも一つ弱点がありまして、 The bubble timer doesn't have the anxiety-inducing music of the original. Hey, that's a handy. That bubble was just there. You might as well take it. Nice timing for that one. We'll see if we could do an up zip here. Okay, not going for it. There's a possibility. It's easier on the other version again, but on this one it's really tricky. Where if you crush yourself with the rising platform in the ceiling, it zips you upwards in this game. There aren't really level wraps or horizontal zips in the 8-bit series, but there are vertical up zips. But yeah, you can see the trouble the water level gives to these consoles. ここは登りきればそのままゴールです。で次のアクト2がなかなか難しいですね。結構泡の発生とかがにお祈りをしなくてはいけ We'll see if Labyrinth 2 is done. 結構多々あるので、 If you have to wait for a bubble on 難しいで Labyrinth す。 2 or という not, のも because this is the tricky part for this ソニック level. は水中に長い間いると息が切れてし Some まう nice ので、 speed cap manipulation there at the ステー start, ジの where 途中にある normally if you were just 泡を holding the チェックし direction ない you wanted と to go, 窒息死してしまうんですけども、 as you fell into the このステー water, ジ the の water 途 would 中 slow に you 至る down この泡が to 発生 water する speeds タイミ like ングっ straight ていうのは away, 完 but 全にランダム instead なん you ですよ。 don't hold なので the 本当に direction you 運 want が to 悪 go, いと so め you ったにないん carry で on す with け the ども、 airspeed for a bit ずっ while you're in と the 泡 water. が発生せずに、 Like another really そのまま convenient bubble 切れて placement, ミ so ス it に didn't な have る to slow なん down て to こと wait も for あ it り at ます all. ので、ここはちょっとお祈りポイントとなってしまいますね。That was a checkpoint box で down there, by the ここ way. で You have 先ほどの boxes for 話の続 checkpoints きなん instead で of す the けども、 normal checkpoints in this ソニッ game. クシーズラは、リングを持った状態で被弾すると、その場に持っていたリングをばらまいて、回収することができるとなっています。 Who knows? Maybe 被 this 弾 is す a ると一時 glitchless 的 run. に無敵時 I 間 don't が know. 発生して、その Maybe 間 that's に the rule set. 無敵時間を利用して、ばら Oh, まいたリングを going 回 back 収 for the するこ safety とで、 bubble, 再 fair び enough. リングを持った状態に Quite 持ち close 込 to むこと the ができ to て、 exiting the water up here, but 無事安全に先に進むことができ nice るという damage システム boost. になっているんですけども、 Yeah, the countdown timer on 無 this 敵な方 actually もい lasts るか for もし way れないんで longer す than you が、 suspect なんと it 被 for 弾すると to. 持っ And て the いる second リング damage を boost, 全部 that's 失う pretty っていう good. のは同じなんで This す is a よ。good level. リングがばらま Yeah, かれて you 1 see 枚にな the ってる the 5ことを second 覚えて lasting お for いてく about ださい。 10 実は seconds. 今作は They all ばら last まかれた for リングを that, 回 and then 収 you have a すること zero がで as きない well. ので、一度被弾してしまうと、ステージの先に進んでリングを回収しないと、そのまま次被弾するとミスになってしまうという非常に危険 See, な that's 状態 not a を利 bad 用し labyrinth ながら zone. 先に Both 進 of む必要 these が出てく acts る pretty という、 solid. ちょっと難易度が Not 高い having もの to になり like ます。 slow で down for 次 any の扉 bubbles が apart カ from オ that スエメ last ラルド one で for すね。 safety. こちらを6つ集めると真のエンディングを見ることができます。カオスエメラルドって他の作品だと7つあるっていう設定なんですけど、今作は And な then ぜ for か the 6つ labyrinth です。 boss, inexplicably the bubbles don't matter という anymore, わ and け you で just have アクト infinite breath 3 holding. ですね。 So ここが多 you 分 just get to. RTA 的に Oh, は we see 一 if we 番 see 難 a しい spring ボ roll ス here. 戦になるん Not じゃな sure い if かな people と思 go い for ま it. す。 Okay. でここまで非常 So に if you 小さ happen な to 大変 roll な on 話 the をして kind た of んですけ exact ど、このステー frame ジではなぜかマリ you オと land 同 at a じ動き frame ができ before ま you せんの touch the で、 spring and roll, 気づく you に get 関しては bounced on the spring 安心 and して do a 戦う roll at こ the と same がで time, き so ま you す。 gain a lot of speed. That was a 今回 nice はちょっ setup とう going まく into いか the な
boss room. 4 hits? Is that 3 or 4? Because that's a lot of hits on the first boss. This is a great fight. Once one more there, that would have been the boss fight. That would have been an amazing boss fight. There's the last hit. But yeah, easily getting it within one cycle around the screen before he comes back down. That was a nice setup going into the boss room. You saw the jump so that you land as early as possible on the boss in the middle and get as many bounces. Because that's really dangerous, because
You don't bounce very high off things in this game, 入りたんで。 if you're not going very fast, at least. というわ So けで getting back to 次 land に after bouncing on ブ him レイ is ンゾーンで really すね。ここ difficult もメ there. ガドライブ同じステージ、同じ名前のステージもありますが、こちらも So we're BGM into のステー Scrap ジ Brain 構 after 成になってお Labyrinth in り this one, ます。 and 最初のグリーンヒルだ the け Scrap が Brain for this for the メガ 8-bit. ドライブと同じ BGM The で music す for ね。 these is pretty good, by こ the の way. 音 Scrap 2は Brain music こ on ういう 8-bit, 炎であったり電撃だったり different を発生 different する装置が soundtrack ある than ん the ですけど 16-bit も、 one. こう They're い all った great. 装置非常に処理落ちを発生させてしまうため、 Nice dodges of the zappers there. The zappers are slightly 今まで RNG の of ステー when ジ they're actually それらに firing, so 注意 it し is ながら possible to 先 be に able to 進む run 必 through 要 that があり section, ま but す。 having to adapt and jump over 余 that. 談なんですけど、このゲーム、リングを50枚持った状態で、ゴールすると、ボーナスステージというもの That's に Scrap 入る Brain ことが 1 really できるん quick ですけど、 stage. このステージ以降はボーナスステージ入れなくなってし Scrap ま Brain いま 2, す。 Scrap Brain 2 is ある意味 actually the 逆にしてしまう largest と、非常にタイ stage ムが持ってかれる、押し置き in タ the イムにな game. っちゃうの You have で、 to, リングを集めすぎてはいけな well, い it んですけ depends ど if も、 we're こ going to の see ステージからはリングをいくら持って an も大丈 intentional 夫です。 death here. I forget if it works on Game Gear or not, というわけで、 but ここ otherwise you'd 次 have で to すね。 backtrack around こ the こは level 命 for 令 quite ス a テー long ジとなっ time. ています。結構ルートの分岐とかがあって、いろいろゴールを探しながら先に進むというような構成となっていて、Yeah, Scrap この Brain ステー 2 ジはいろん pretty なところに maze-like, not as maze-like スイ as ッチが Scrap Brain 隠れて 3. いて、そのスイッチを押して Spoilers. 扉を開放しないと、ゴールにたどり着けないというような構成になってい Yeah, る the の goal で、 of this ル is ート to を把握しておくというのが非常に open a 重要 door に all the なって way きます。 at the end of the level that こ then の lets you 先 out when に you で go す back ね、 around ルート past が it the 上 second 下2 time, つに分かれて if るんで that's すけ any ども、 explanation that makes sense. 普通の攻 So 撃 we're だ going と to 上を see 通ってスイッチを押してから一度下に possibly 戻っ a てか fall ら、 down this gap that skips some of ゴールに向 the かうという level. ような手 See, 法なんですけども、今回ちょっとショートカットを行うので、 okay, 左 losing 下 rings か on ら移動 purpose しま there. I'm す。 pretty sure for the ここ death で warp. Look そ at の this 難しい fall. ショートカットを決めるんですが、これ Oh, だ you け see ギリ where ギ you're リ trying to fall 右 into. 中 There's only a 絶対 couple of に frame 通路の中 frame に入 window ること to ができてショート get カッ the トがで right きま press す。 to get in た there. だここ非常 Going for に another ダイナミッ try ク here. エリアなので、なかなか難しいです。ここはちょっと皆さん応援よろしくお願いします。 No second try, third time's the charm. You see the 難しいんですよ teleporters in this stage, another mechanic of the stage. 本来 That's は the teleporter that teleports you back up here. 左 So の this 方に skip スロープ saves を使っ like, ていくんですけども、 hey, third try, there we go, ゴー get ル in で there. すね。 This skip saves having to like climb down a big 遠回り staircase し to な the きゃいけ left な of いん that ですけど、 section. このように直接行くことができました。 So probably ここから about 先に even スイッ after チがあっ third て、 try こ of れ just を押 doing す it ことで normally. ゴール地点に Maybe 近くの slightly ゴール slower. 扉が開くようにな So りました。 now with no というわけ rings で on purpose, 結 going to 構 die ボ to ーナ that スの enemy 近 after 辺で hitting す the けど、switch, which ちょっと被弾 respawns you し at て the しまい last ました teleporter that you just came out ね。 of. あら So instead of ー having to go all the way back てしまい round ま to し that たが、 teleporter, と you い can う just こ come と down で、 here で to the 実は other これ side of the は door, デス which you ルーラで changed す。こうする to こ the と end で of さ the っ level. き取った、 So that's the intentional death. 扉の近くにワープすることができて、あっという間にゴール地点の近くに、リスポーンすることができて、これでショートカットできます。本当はこのステージは、同じところに2周しないとゴールできない、めんどくさいステージ Oh 構成にな no! っているんですけども、 That's the 8-bit beast こうい right った there. デスルーラを使うことで、 Shoutouts to the 8-bit beast and his 非 PB. 常に短縮することができますので、大幅短縮になります。 Because you have no rings after た respawning だ the, 今みた the いに teleporter, so デスルーラすると the 銀が fire ゼ coming ロ out に of な the って roof し is まうので、 RNG, 先 but I ほど mean, みたいに被 if 弾 you して don't し jump, まうリスクがあるので、そこだ you けは can't 注 get 意 hit が by 必 it. There we 要 go. ですね。 Making sure to roll all the way と under いう it わ that けで time. 無事ゴールです。ということで、次がアクト3なんですけども、このアクト3なんですけど、ボスステージではリングがないと言いましたが、実はこのステ So ージ yeah, に the はリン Scrap グ Brain が、たく boss さんあ in りま inverted す。 commas level. なぜかと言いますと、実はこ You'll の see in a second. アクト Very ゴール easy for 3、 speedrunning ブレイン purposes ズアクト since 3なん once で you すけども、 memorize the 線が layout, ないん you です just ね。 go the ここは way ただ that の you 迷 know. 路なんです。 But この it is い a ろんな maze. 通路を先に進 These むこと one-sided で、 doors only open from ゴ the. ールに向かうこ Well, と the が doors で only きる open from the よう side に they なっ have てい those ます。なので、 semicircles リン on. グも用意されているというような感じですね。ここ結構 And we're 迷い going to の see 地なのか the な。 most 主人 intense 公で boss は fight of the series coming up. 代 Oh, 表 if you ever noticed how there's always 今言 a った spot in スイッ Sonic チなん games ですけ where ど、あれ罠ですね。 Robotnik 触 has る to と just be, こ or の Eggman has 先 to の just be ド out アが閉まってしまう running の faster で、 than Sonic in the 触らない open. ようにし Like ま he し just ょう。 beats Sonic in a race というわ there. け He で、ソ actually ニック gets より away. 速いエッグマンを Thought 登 Sonic って was いって supposed 追 to い be かけてい faster. きま
you know. というわけで、次はいよいよ we see this boss fight and first try. There he goes. Absolutely zero gameplay on that boss fight. It's a cutscene. The maze was the boss fight all along. なので、落下すると死んでしまいますので、Right, Skybase I'd say is probably the second hardest level. 注意しながら先に進む必要があります。このステージにはなんか These lightning cycles, yeah, the level is cycle based on when these lightning things zap and they zap between every point you can see. When you start the level, it's always the same rhythm. So as long as the runner can keep within the same rhythm, you kind of know how you're doing on this level. This looks really good so far. Yeah, got through
the main chunk of the level really nicely there with the cycles. 周期が決まっているので、それを覚えてさえいれば、まあ、 knowing where to jump for the final platforms up, even though they're off the tiny Game Gear screen. Yeah, nice time. They're pleased with that. We got some RNG on this Skybase 2 coming up here before the final boss. And it's these cannons that turn around and fire. You have no rings for this level either, so this is instant death if you get hit by these cannons. Yep. Like you can't tell where that cannon's going to be, and it's so far off screen that unless you want to slow down and take it really slowly, what can you do? Sorry I cursed it, but it's the most likely thing that happens in this level every time. But then, luckily, the rest of this level is completely bypassed by this skip over here, straight into the door to the end boss. So that's nice. Talking of the end boss, we're going to see a bit of a glitch, hopefully. Oh, we're waiting. There would be a massive time bonus if you finish this early here, so we're waiting for RTA purposes for the time bonus to go away. But yeah, hopefully for the final boss, we're going to see a little unintentional clip into his capsule that he's behind glass. So you can get a load of hits pretty quickly. We'll see what we're trying for. It's pretty impressive to pull off. Let's get the roll in, get the jump onto there. Oh, we're just getting normal hits? Oh no, he's got in. There we go. Just clipping onto the side there. These are getting hits. Nice, got it before the ball reached him. That was a perfect boss fight. And that's time right there on the teleporter. So that's a really good run. That was a really good boss fight, last boss fight. Good way to finish it. Yeah, GG's. Game Gear GG's. Yeah, thanks for checking out the 8-bit Sonic. There are more obscure Sonic speedruns out there. But this is yeah, this is a nice little series. I recommend the speedrun of either the Master System or Game Gear, very similar games. We almost had the 2020, it's true. To finish the year off with. Alright, thanks for watching. I'm gonna hand it off, I think, because I don't know too many of the other games for now. But yeah, check out this game on speedrun.com if you're interested in it as well. And thanks for having me on to commentate. I've loved seeing what's been going on in this marathon, because I didn't know about it until recently. So. Yeah, keep up the good runs. See you later.